Malɛ, malɛ, cä kɔn diaal nɛr kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn mama mual diaal nɛnɛ kä diaal kä Europe kɛn Africa, nɛnɛ kä diaal kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia. Nɛnɛ dhɔr mi gɔaa kä Lɔw Nuɛr kɛn Jikäny kä Pangak kɛn Bentiu. Ɛ kuäär malä puɔth kɔn gua̱n diaal dä kɔn cin. Ma̱th cin ɛmɛ ma̱th thi̱n mi tɔt mi wäni jɛn kä ji̱ Gambɛl, ma̱th cin ɛmɛ wi̱i̱ kä ji̱ Gambɛl kä tëë diɛn mi bia kɔn liŋ. Ɛnɔnɔ mi bia liŋ yɛn ɛ kɔn diaal in te kä Gambɛl ɛ wäni kä wi̱i̱ kɔn diaal tin kɔ̱kiɛn. Ɛn kanɛ mi ji̱ ɣän mama mual diaal bä ruac kɛ kui̱ ji̱ Gambɛl walɛ cä ji̱ ɣöö bä ruac kɛ kui̱diɛn. Kä tin jiäk lɛ rɔ̱diɛn rɛy wec mi cɔal i̱ Gambɛl ɛ. Ɛnɔnɔ ni kä yɛn gaat Nuäär diaal te kä Gambɛl bia di̱t ɛmɛ bia kɔn liŋ bä kulɛ wä kä ma̱th cɛ ji̱ bäŋä. Ɛ Kuoth Nhial puɔth yɛn diaal gua̱nh diaal i̱ yɛn thi̱n. Tok ɛn kä Gambɛl ɛ wänä kä wardan ɛ kɔn diaal. Liŋ ɛ di̱t wut ɛn ɛmɛ. Kuoth Nhial kɛn piny bär guic kɔn, mɛ yi dɔ̱ diaal rɔ maar yɛ kɔmɛ. I̱ yɔ cä bi thuk. Dɔ̱ diaal lo̱k ɛ Nuäär nɛy ti bo̱o̱r, lo̱k ɛ Nuäär ɣöö nɛy ti luaal, lo̱k ɛ Nuäär. A ɣöö nɛy ti ca lo̱k ɛ Nuäär. La cɔl cɛ tan kɛn ciaŋ bär wi̱i̱ buɔ̱m Nuäär pany bi nɛ cu muɔ̱ɔ̱n ji̱ nuk. Cɛ tan cɛ wi̱i̱ cɛ di luɔ̱ŋ kä woc. Aa buɔ̱m Nuäär bɛ kä Kuoth Nhial cɛ rɔɔda gɛrɛ cɛ dee cäŋ ɛn pay. Mi ɣöö ba bi cäŋ lɛp. Diakä mal, diakä mal gaatkä. Lɔcdä tɛth kɛ nɛndun. Cɛ rɔɔda gɛrɛ cɛ dee cäŋ ɛn pay. Mi ɣöö thiaŋ bi pay lɛp ni lɛp i̱ thiaŋ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kuanɛ jɛ liŋ ni ɛ guɔ̱mɔni. Ca kɔn jiök ɛn ɣöö buɔ̱mɛ tekɛ Nuääri. Mëë ca kɔn naŋ kä gök. Gök cɛy-tan kɛ ko̱ran kɛ ja̱a̱ŋ. Gök ɛmɔ cɛ wä lar ni ɣöö nɛy ɛ ti buɔ̱mɛ tekɛ. Ca bä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä raan cä kɛ Kuoth Nhial ɛ kɛ. Yɛn ɛ kɔ diaal ɛ te kä Gambɛlɛ, yɛn ɛ kɔ diaal ɛ te kä Ethiopia, ciɛ mari ɛŋu puɔl yɛn kɔn ni kɔn do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Kä Kuoth Nhial ciɛ wut cak ɛn ɣöö jɛn i̱ bɛ li̱w kɛ ko̱r. Ciɛ wut cak ɛ ɣöö jɛn bi do̱r ɛ bi ɛ gaŋ ɣɔni. Cäŋɛ ni ɛ gaan muɔɔrikun ti te kä Ethiopia, ti tin te kä South Sudan. Kɛn dhɔl ɛ tɛɛr ko̱r di̱t ni yɛn kä kɛ. Kä ci kɛn yɛ leny ɛ ŋuan. Cɛ ram mi la ŋa̱c yɔt kɛ yɔ. Yɛn i̱ diaal kä ji̱ Ethiopia ti kɔn yɛn ŋuan yɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ɛ jiɔk kɛ ŋä wut bär. Wut bär ɛn ɛ wee go̱o̱rä ŋa̱t ɛ wut jäŋä. Cɛ kulɛ wee yɛn Nuääri ci yɛn ɛ di com. Kɛ te tëkdun ɛ pi̱c bum yɛn kä yɛ luäŋ yɛn ko̱r. Duŋni ɣöö thilɛ yɛ ruul ca yɛ puɔ̱t ɛ yio̱w. Ɛ jɛn ɛ guic yɛn ɛ cäŋ ni ɛ kɛn bär ɛ nyuɔ̱n nyuɔ̱n ɛ kɔn. Tiam kɛn yɛ kɛ ko̱r. Kä tiam kɛ yɛ ŋu ɛ ɣöö la yɛ juɔ̱r kɛ kɛ yio̱w. Kokɛ yɛ kɛ yio̱w. Pua̱tkɛ yɛ mä kumɛ ciek. Dhatkɛ yɛ mä kumɛ ciek mi ruac ni yɛ kä dhɔɔdɛ yɛ kɛ ɣöö kɔkɛ yɛ kɛ yio̱w. Ciɛ mar gat mi tɔt mi cɔal i̱ Mak Ciaŋ ba but ɛ kɛ ruac kɛ yɛn ni ciaŋ. Ɛn ɣöö nɛ ti ki̱th kärɔ̱ tekɛ kɛ luɔt. Ki̱th, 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 ki̱th. Ci wun dee puɔ̱c ɣɔ̱ kɛn dee kɛ min yuan mac kɛ tɔ cia dee rom kɛ dee rɛy duaar. Ɛn cia dee puɔ̱c kɛ ala ɣöö nɛ ti ki̱th, ki̱th kärɔ̱diɛn ɛn jɛ la ma wun ti ba dhɔri. Nɛy ti ki̱th kärɔ̱ kɛ dhɔran di̱t in daan kɔn nɛy diaal i̱ ti te kä Ethiopia. Kä gua̱a̱rkɛ yɛ warɛgak i̱ jɛ nɔni cɛ kui̱c yɛn ɛ guurun i̱ ya dik kä gua̱a̱r bia lɔ wä thi̱n nɔni. Lɔcdɛ jiök ɛlɔ̱ŋ ɛ yɛn ji̱ Gambɛl ciɛ mari. Cia Nuäär diaal ya pual ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Cia ciöt mi cɔal i̱ Nuäär cia ya̱r kɛ dual. Makɔt kɛl ɛ jɛn ba cuɔ̱m makɛ ni ciaŋ. Pul Dɛŋ kɛl ɛ jɛn ba cuɔ̱m makɛ ni ciaŋ. Mi cɔal i̱ ŋuɛn cɔal i̱ di ber ɛ thäp ɛ jɛn ba cuɔ̱m makɛ ni ciaŋ. Ɛŋu thil wi̱c mi lɛn yɛ lɔ mak gɔɔy yɛn. Cäŋ ni ɛ cuɔ̱kun yɛn ji̱ Gambɛl ɛnan dhik dhikdiɛn ni kä gua̱th ɛ kɔn diaal tin cia dööny ciök ci ba dee dual ɛ kɛ. Ci Mak Thiaŋ ruac cäŋ ɛ yɛn tiɛɛr ɛ rɔ̱dun cia gul nyier Mak Thiaŋ kɛ nyin dual ɛ dun. Yio̱w bikɛ yɛ lɛl ɛŋu? Politician ni nɛn rɔ̱ cual bär ɛŋu ci kɛn ɛ kiɛn yɛ lar ni ɛŋu ci kɛn ɛ kiɛn nyuɔthɔni? Kä politician ni Nuääri nyuɔth kɛn ɛ kun ɛ ko̱r ɛ makɛ yɛ cieŋ ɛ da̱r ɛ wi̱c ɛmɔ kä ber ɛ thäp. Nɛ kun diaal tëë ci yɛ luäk ɛ mi tëë kuoth kɛ lɔ kam yɛ tëë näk yɛn kɛ kä kɛ cu yɛn ɛ ben nyuɔth kɛ mi ti jäl kɛ raan kä näk yɛn ɛ kɛ kä kɛ. Kɛn ber kä cu yɛn ɛ ben nyuɔth yɛn kärɔ̱dun. Ɛn kälkiɛn dee kɔn i̱ kɛn tolɛ kɛn kɛ nyin cuerdiɛn kɛn bär cu yɛn ɛ bä lar ɣöö jäl kɛ kɛ yɛ nyuɔ̱th yɛn rɔ kärɔ ciɛ mat ji̱ Gambɛl ba yɛ luäk i̱di. Luäk i̱diɛn ba yɛ luäk yɛ mani. Ci cäŋ ɛ bak ca gaatkun näk rɛy duɔ̱mni. Ɛ cäŋ ni ɛ ko̱r di̱t ɛ South Sudan ala tiamä ni nɛy kɛ jɛ. Tiamä ni dhol ni Nuääri kɛ jɛ. Tiamä ni Nyabuɔr jiök kɛ jɛ la romä kɛ jɛ cikɛ rɔ̱diɛn ɛ bar kɛn dhɔl kä mi ca kɛ jiök a dup bɛ kɛ gua̱a̱mä ni ci kɛn a dup bɛ ni jiäk ɛmɛn kɛɛl. La wa̱r romä kɛ rɛy duaar. Kä buɔ̱m Nuääri mɛ ca ku lar gua̱a̱mɛ buɔ̱m Nuääri bɛ ni kä Kuoth Nhial. Ɛ buɔ̱m Nuääri mi tiɛl mi ka̱n dap yɛ yɛn gaat diaal ti kä Ethiopia. Ɛ buɔ̱m Nuääri bɛ Kuoth Nhial ɔ ka̱n dap yɛ. Kä mi dee yɛn kɛ dee ni ti ce̱tkɛ dee ni kiɛn kɛn bär. Ni ɣä kumɛ duun nhial tëë kɛ dee ni bä ni piny tëë kɛ dee ni. Ɛŋu dee ni mi bär mi jiäk ɛ lät ɛ ba puɔl in na̱k kä mi ti rap piɛk ni kun. Kä cɛl mi cä mi liŋ cɛ rap piɛk diɛn i̱ cia näk. Kä bɛ ŋuɔ̱t gɔaa yɛ rɔ̱dun kä rɔ̱dun. Yɛn a guic ci ŋä ruac kɛ nyin kun ɔ kɛn nyin dualidun ci ŋä ruac kɛ kɛ tɔ̱ni. Ɛ la ruac ɛ gua̱a̱m mi ŋäc ji̱kɛ jɛ la ro̱ŋ cin ɔni. Kɛ bä ruac cin gua̱a̱m mi dual ji̱kɛ ci ŋän ruac cin ɛn mama mual diaal. Gua̱a̱m mi dual ji̱kɛ ci ŋän ruac cin. Guic yɛn ɛ nɛy diaal ruac cin kɛ duŋ Gambɛl ci ŋän ruac cin ɛ ɣöö cä ku liŋ ɛ tämɛni. Ɛn ɣöö ci ko̱r i̱ ci rom ɛn a ko̱r. Ɛ jɛ ri̱t ɛŋä cin ɔni. Kä guɛc jɛ ti jäl kɛ wuni bärɛ ni jäl kɛ yɛ yɛn wuni Gambɛl. Kä mi kɛ yɛn i̱ di gɔw gɔw yɛn ɛ kɛ kɛn bärɛ ŋu cia wä kui̱ yiër ɔ kui̱ yiër bär mɛ dee yɛ wä nhɔkɔni. Yɛn pua̱nykun yɛn politician ni Nuääri tin däk dhɔn Nuääri. Ɛŋu cia wä kui̱ yiër bärɛ ni. Mɛ yɛn ben ɛ dul rɔ̱dun ɛ gua̱nh diaal i̱ wa yɛn meth kɛ China thi̱n. Kä ci buɔth wut ber dee mi nɛnɛ nɛ bee kä yɛ bɛ yɛ ber a thikɛ dee ni kiɛn kɛ ya lät kɛn kɛ. Ɛ jɛn ɛ kɔn tuɔɔk cieŋ ɛmɛ kɔn mat kɔn rɔ̱dan kɔn weri kɔn rɔ bɛn da̱k tëë ti wanɛ kɛ nɛy ti wanɛnɛ. Kä ber ɛ jɛn cɛl ɛŋ bä kɛn ɛ piny calɛ. Kä cikɛ rɔ dääk tɛɛr kɛn ko̱r kɛ ciɔn mi cɔal i̱ ber. Ca wee di̱t kua̱n thilɛ luɔt. Raan cieŋ ŋuan yɛn ŋuan yɛn kä thilɛ yɛ ko̱r thilɛ yɛ luɔt. Kiɛn gaat te Gambɛl cia Nuääri cia kɛ pal lo̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Dee jɛ cäŋ ɛ cia nɛn ɛ cu rɛy lɔkä kän yɛn ɛ nɛn. Kä rɛy di nyieny kɛ ci wun i̱ cie yɛ. Mëë cɛ ben cieŋ ɛ dan gua̱a̱m mɔ rɛy kä ji̱ keny kän yɛn ɛ nɛn cieŋ ɛ. Dhɔl ɛ nyieny kɛ ciɛ dhɔl ɛ cär cär kɛ yɛ. Mɛ ca lɛ ka̱p kuɔr ɔ kä wi̱diɛn ɛ ria̱a̱n kä wi̱diɛn ɛ ri thia̱k. Kä ciɛ cuk duël kɛn. Ɛŋu dual kɛ yɛ mɔni kɛ jɛ. Kɛ wun ɛ cär kɛ yɛ. Kä moc kɛn gaatkiɛn piny wi̱c cia gaatkun moc kɛ piny ɔni. Kɛ jɛn kum mɛ kɛl ɔmɔni. Ala thil li̱th rɔ̱dun yɛn ɛ ri cual i̱ Nuääri Gambɛl ca ŋa̱c i̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛlɔ̱ŋ. Cieŋ ni ɛ kɔn ji̱ South Sudan. Ala ɣöö kɔn mi ci nɛy wä nyieny nɛy kɛ politician ni kɔn nɛy ɣa pär ruacdiɛn nɛy cuŋ ala pua̱ny kɛ kɔn ɣa̱li. Kɔn na̱k kɛ nɛy kɔn ɣa̱li ciɛmɛ na̱k kɛ ɣa̱li mɛni. Dee ber jiɛn pan kä jɛ ruac gan mi tɔɔt mi cual i̱ mak cia̱ŋ ɛn ɣöö yɛn i̱ ba yɛ mak mɛ ca yɛ kulɛ mak ɔ te biaŋ kulɛ lɛl. Dee ko̱o̱k kɛn i̱ ber i̱ ciaŋ ni ciaŋ dee ko̱o̱k kɛn i̱ ber nɛy ti cual i̱ ber dee ko̱o̱k kɛn i̱ kɛ kɛn nɛy ti teti. Kuakɛ la ka̱m Nyabuɔr jiök rɛ rom kɛ Nyabuɔr jiök mi te rɛy lɔkä rom kɛ Buɔr jiök rɛy ji̱ keny. Rom kɛ Buɔr jiök te Pangak wec ɛmɔ dee lak bɛ thil duɔ̱ɔ̱r ɛ walɛ. Ɣöö rom ni jɛn kɛ nɛy ti thil ti jäl kɛ. Na mi ken yɛn ŋa̱c yɛn ji̱ Gambɛl i̱ ɛ buar kä yɛ cia te buar mi di̱i̱t lɔ̱ŋ ɛ Nuääri. Kä cakɔ ŋa̱c yɛn ɣöö thil mi diɛn go̱r duŋdun dual kɛ wun i̱ cär kɛ yɛ. Tiɛ gat mi tɔn bi ci yɛ kuëth cieŋ ŋa̱dan cɛ wec yɛ jiɔn ɛmɛ yɛn wun i̱ Gambɛl kɔn ji̱ South Sudan. Mi ci nɛ wä duɔl nɛ la puɔ̱ny kɛ kɔn wuni ni cia nɛn ni kɛ wundɛ pal cieŋ kɛ ko̱r wi̱c mɛ cuali Padiŋ ni mɛ wä rɛy lɔk kä tëë cieŋ mi cia nɛn mi jäl kɛ kɛ. Kä tëë ruaacni barbar ya lat. Ɛŋu yɛn a ben a ŋɔ̱ŋ a go̱n ɛ yio̱w go̱n ɛ ŋuk kɛ ko̱r mi ken yɛn tɛr mac la ɛ wa jiäk rɛy köör dee la ka jiäk rɛy köör. Ma wun ɛ kɛl mi la jiäk kɛ bär ɛ wa mi ca cak yɔ̱n ɛn la pi̱r yɛn dɔɔr kɛ dual. Puɔ̱ny ma wun ɛ kä kɛl kä mi di gual a duac kɛ dhɔl mi tir yɛn a nɛn kä media cia guic. Ŋu bɛ dhal ran jakä dhɔr mi thil luɔt a cie mani yɛn ji̱ Gambɛl. Ala gaat tin kua̱r cieŋ ɛ bɛl bɛl ni jɛ pua̱nykun yɛn nyiɛŋ ni yɛn tian ni kän yɛn bɛl tɔ̱ni. Ala ram mi cia guic ɛ ɣöö la yɛ wa̱a̱ nyuuth ɛ guic yɛn ɛ kä dhɔl ni kä commissioner kiɛn. Ram mi nyuuth na la ja na̱kɛ ciɛ nɛy ti kɔn guic yɛn la yɛ yɛn biakä lip ɛmɛ biakä näk kä Nuääri. Jɛn bi dhɔrun ɛ Gambɛl ɛ bɛ gɔaa kɛ jɛ mäni. Nakä kɛ komi ca ji̱ ɣöö la yia gɔnyɛ bia go̱r kɛ piny bia go̱r kɛ piny bia näk. Ci cäŋ a bak ci nɛy cär kɛp ɛ jiɛt ɛmɛ kuëli wi̱ni bia ŋäcni ka̱p cueeri. Yɛn ji̱ Gambɛl ŋäc yɛn ka̱p cueerikun. Ɛŋu kuël kɛ yɛ mäni? Ɛŋu ŋäc yɛn i̱ kuël ɔni kä kui̱ yɛn ko̱r? Na bi yɛn nyuɔ̱th ni ɣɔɔ i̱ ca nɛy ti bia puɔth ni kä media. Kɛn i̱ di ca käp kua cueeri. Ɛŋu kɛn yɛn ma na ma käp a gua̱a̱k ko̱ri yɛn nyieeny kɛ kɛ. Cua duɔ̱ɔ̱r tuk ɛ kɛn cua yɛ bar kä bëër ɛ thäp kä cu yɛn rɔ nyuɔ̱th ni kärɔɔdun. Ca nun wä te i̱ kɛn rɛy kar cal ɛ kɛn rɛy wi̱c ɛmɔ mi cua lɔ Addis Ababa ni kɛ kɛn guɛɛrkun kärɔɔdun yɛn politician ni Gambɛl. Kä ma̱a̱kɛ ni yɛ kɛ tëk duŋ ka̱n yɛ wä käp inɛ ya̱ di̱ŋ inɛ ciɛ dee näk ma gaatkun kä jɛn bëër ɛ thäp mäni. Ni ma̱a̱kɛ ni kɛ dee kɔrɔ bä lat wi̱c kɛ rɔ lat ɔ la kɛn. Kä kuäär yɛn te la nɛ kɛn yɛn kä bä lony yɔk kɛ wäär bɛ nɛɛkun wä naŋ. Duecɛ kɛ duec mi di̱t mi ken yɛn ɛ nɛn mi kui̱ yɛn ɛ duacɛ nɛɛkun thuɔ̱ɔ̱kɛ näk ɛ tɛ̈nɛ te la yɛn ɛ te jɛn. Ɛ jɛn ɛ kɛ ruac cin ɔmɛ jiök nyal ɛnan nyɛ jäŋ mi jiäk in puɔ̱ny cän ɛdan. Ciɛ tëë mi naŋ ciɛ tëë mi dee kɛ röm kɛ bɛr. Ɛn a go̱r wä gua̱a̱m ma duŋ guäl dhɔl ɛ te mɛ ko̱r ma te cɛ röm kɛ dhɔl kä Nyabur jiök di mɛ te rɛy mɛ te rɛy dhɔaar ɛ kɔn ji̱ thɔɔk thokdan. Nyamdan ɛ te dee niɛn kɛ luk wiee kɛn kamdiɛn kɛ kɛn jɛ kɛn ja̱ŋ kiɛn i̱ ben tɔk kɛ bɛr kiɛn kɛn cɛ dee niɛn ɛ gua̱a̱r lɔcdɛ. Dee kul te ni gat kä ɣöö ciɛ maar in dɔŋ ɛ nɛ kɔn damɛ kui̱ yɛn ɛ yɛn ji̱ wi̱c ɛ ɣöö ma̱kä yɛ. Dee lo̱n nɔŋ ni yɛ dam ɛ tet. Jɛn i̱ go̱rä bä lat ciɛ ma̱a̱r i̱ gaat kä tin gɔw. La buɔ̱m i̱ ca lar mɛ buɔ̱m nuääri i̱ bek kä Kuoth Nhial i̱ te Gambɛl kɛ nuääri. Kä ci kɛ rɔ jiäk ɛn ɣöö kɛn bi kɛn i̱ guic ɛ kam guic mɔ mɛ cual i̱ wi̱c cumɔni. I̱ la na bä nak i̱ cieŋ kɛ wäär kɛn ɛ cieŋ der ci kɔn rom kɔn nuääri ciɛ kam i̱ dee kɔn näk thi̱n. Ala gua̱a̱th nyi̱i̱kɛ wa̱ka̱ thi̱n kä ba liet ciɛ gua̱a̱th mi cäk. Gua̱a̱th mi ja̱l kɛ peth da̱ŋ diɔ̱k kɛ ja̱l tëë peth diɔ̱k kɛ ja̱l. Kä jäl dhɔl ɛ bi com ni thi̱n wa̱a̱ piny thi̱n peth diɔ̱k. Gambɛl ɛmɛ dan kɛn wi̱i̱ nan dee nan näk thi̱n dee ba̱n thi kun nak kɛ thi̱n i̱ ciaŋ. Ɛ ci ŋuäni a Panyinduk ɛmɔ. Kä Panyinduk wee a dee jäl ɛ peth diɔ̱k. Ni yɛn ɛmɔ yɛn ɛ lat te dɔɔr ɛ gua̱a̱mɔni mi kɛn ya peth ɛ dɔɔr mɛ yɛn mi ri yɛn ɛ peth ɛ dɔɔr. Duni ɣöö ciɛ ma dual mi te ji̱ Gambɛl politician kiɛn ci rɔ ji̱ kɛ la gaat ti bi riɛm gaat Gambɛl bi kɛn kɛ thuk kɛ näk kɛ ɣöö kɛn gaat wa guɔ̱ny kɛn pa̱nykiɛn pa̱ny kɛn politician kɛn ɛ kua̱r kabɛl ni kiɛn. Kä cɛ lɛ jɛ kä bɛr. Cikɛ ben ɛ tämɛ kɛn wä ni kui̱ yiëër gua̱a̱r ɛ guurun thi̱n. Raandun pal jɛ ni jɛ la Kuoth. Bikɛ nyuur dho̱ri kɛn ɛ jɛn moc kɛ kuänäni. Ɛ jɛn moc kɛ dee ni. Ci thok nɛmɛ dee mi nɛn ɛ kapɛ jɛ kä yɔp bi ben te ni nyin guɛɛr yikun nɛnɛ. Wec jɛ rɔ lat. Kä cikɛ rɔ lat kui̱c mini. Raan bia guic ki cäŋɛdiɛn jɛn bi guic yɛ mäni. Kɔn wi̱i̱ muɔ̱n kɔn do̱r cual i̱ Nuäär thil do̱r mi kän kɔn ɛ ɣɔn. Thil do̱r mi kän kɔn ɛ ɣɔn kɔn i̱ cual i̱ Nuäär do̱r mi kän tuɔɔk rɛy dhɔaran thilɛ jɛ. Kä dee mɛ ŋa biɛ kulɛ thuk ɣɔni mi ciɛ bi thuk kɔn kɔn i̱ ti̱ni ci do̱ran cieŋ ala kuany. Kɛ ɣöö bi raa lar jɛn ɛ gua̱r a lät bä kɛ ɣöö gua̱r mɛ dan ɛ politician. Jɛn lät kumɛ kä Gambɛlɛ. La ja lo̱k ɛ gua̱r kɛ na liŋ gua̱r nɔmɔ ŋu naŋ na thi̱n ɔni. Cɛ rɔ jakä ɣöö nɛy ti kɔn ku do̱r riɛl ɛ näk kɛ mäthnikɛ. Ɛ yɛn a jiök ku yɛn kɛ wä moc ni kɛ yio̱w i̱ kɛ ɣöö baŋä moc kɛ kuäär. Kuäär jiäk jiɛk kɛ rɔɔdu kiɛ jiäk jiɛk kɛ do̱r mi cɔal i̱ Nuäär ɛ kulɛ guany. Kä kuäär biɛ jiäk ɛ gɔny nyin inɛku. Ci ji̱n bia mi puɔl puɔl ɛn i̱ cia nɛn te gat ikɔ diaal inäk nɛy. Riɛk in di̱i̱t te jiäk ɛ te kä Jubɛ kɛ ɣöö cɛ lat kä Baibol Idhikiɛl ɛn ɣöö bi dueer ram ɛ pɛn ni dɛɛrɛ yɛn i̱ diaal li la gaat Nuääri a gɔny bi dueer Nuääri bi pɛn dɛɛrun. Yɛn ji̱ luɔm diaal i̱ cia rɔ jäk. Ɛn ɣöö gɔny yɛn gaat Nuääri. Ɛ yɛn lo̱ŋ mi tɔt mi ci dee wä wä nɛnɛ bi raan te ni jɛn ɛ kɔc kɔc inɛnɛ kɔɔrɛ. Nyuɔth yɛn ti diaal. Thilɛ mi ci yɛn ɛ nyuɔth ɔni. Ɛŋu bi raan ɛ jek thi̱n ɔni? Ɛ jɛn bidio dee mi go̱o̱rä. Yɛn ji̱ Gambɛl cin ɛ go̱r bä ruac kɛ kui̱dun. Duŋni ɣän ɛmɛ ciɛ ma̱a̱ri cɛ na ŋɔ̱ŋ. Ci cieŋ a ja̱ cua bak bi gat yɛ jiök i̱ ci na jiɛn cia ruacdan cia liŋ ba yɛ ben ma̱ŋ ni ciëëni kɛ gaat kɛ män ba yɛ ku ben näk. Ɛŋu yɛn kɛ lɔ ma̱k ɣä wi̱i̱diɛn? Cɛ mëë ca jiök ɛn ɣöö kɛn ɛ ti ki̱th wi̱cdɛ kuth jiec i̱ ka beni. Bikɛ yɛn wun i̱ thuɔ̱k riɛt rom kä jɛ jɔk wec. Cikɛ ni bɛ rom yɛ wi̱c ba ben yuan i̱ yɛ mac. Ka̱n mi liŋ ɛn ɣöö ci Nuääri cikɛ jiɛn ɛ Gambɛlɛ ɛ cikɛ na yuan mac Nuääri tëë wal yɛ thuɔ̱k. Nuääri ɛ ci ber nyieth ɛ kɛ ci thuɔ̱k rɛydun. Ci ben ni Nuääri dual dual lɔ̱ŋ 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 ti dual lɔ̱ŋ.